Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Sekarang kita mau cari cacing guys, mau pergi mancing. Oke, ayo ikuti. Aduh, salah jalan guys. hampir jatuh saya. Ini guys, kita baru pertama bikin video ini guys. Ini guys, tempat kita cari cacing tuh di tempat begini guys. Karena di sini tuh banyak cacingnya guys. Di sini tidak ada guys ya, soalnya tanahnya keras guys. Jadi kita harus cari tanah yang lembek ya guys ya. Lembek. Yang subur. Yang subur, yang gambut. Sebenarnya guys, gue tuh takut banget ngikuti dia di sini guys. Soalnya di sini banyak lagi 1000 guys. Tapi terpaksa guys, gue bantu suami. Namanya istri soleha. Udah dapat kah? Oke guys, sekarang kita mencari cacing di sini guys ya. Ini guys, kita sudah sampai di tempat lokasi guys, tempat nyari cacing. Nuh, dia sementara nyari tuh guys. Banyak kah? Nuh, udah dapat guys. Ini namanya cacing guys. Hei. Sebenarnya guys, kita takut banget sama cacing guys. Udah nggak berani dekat-dekat dia nyari guys. Maafkan ya guys, kalau kameranya itu agak gelap. Ini tempatnya guys, lokasinya guys. Kita nih. Cacingnya banyak guys. Ya dapat cacing banyak banget guys. Gue lebih mendekat lagi dikit guys, gue mau perjelas ini umpannya guys. Ngeri, ngeri. Di sini tuh guys banyak banget nyamuk guys. Aduh. Ini bunga yang viral ya. Itu guys, bunga yang viral di kota-kota banyak di sini guys. Itu guys, Tuh. Banyak bunga di sini guys. Apa? Cacingnya banyak guys, cacingnya. Itu guys, cacingnya. Maaf ya guys, soalnya HP ku nggak terlalu canggih, makanya gambarnya gini. Aduh, banyak. Kita harus bawa cangkul ya guys, karena tanah itu agak keras, makanya kita harus pakai cangkul buat nyari cacingnya guys. Liatin dong yang, lihat sini cacingnya. Kalau dapat liatin cacingnya. Bagus. Aduh banyak. Lihat guys, gue agak mendekat nih guys. Nah itu cacingnya guys. Itu guys, ngeri. Gue tuh nggak berani sama cacing guys. Ini tempatnya guys, tuh bunga-bunga yang viral di. Ada apa ini? Ini ada apa ini? Apa yang? Kita temuin apa nih? Apa yang? Ini kita ketemuin apa? Dapat apa yang? Coba kasih dekat kamera. Apa itu? Kasih zoom dia. Mana? Ini. Apa ini? Itu apa guys? Oh, itu Ini tempat apa, guys? semut itu. Tempat semut-semut itu. Oh, dia gigit guys, dia menggigit guys. Oke guys. Ini guys, tempat semut-semut guys. Itu Sarang semut. Aduh. Oke, ini guys sudah selesai ya guys pencarian umpannya. Dekat ikan di sini tuh sukanya makan cacing. Ini dia cacingnya guys. Itu guys hasilnya Lumayan. kita Oke. mencari. Nih guys, Oke, guys, kita pulang dulu. Lokasi mancingan guys. Kita lagi nyari lokasi mancing dulu guys. Jumpa di lokasi mancingnya guys. Kita udah pulang. Nih guys, kita udah sampai di rumah guys. Siap-siap mau. Kita mau siap-siap guys. Oke. Cari tempat lokasi mancing. Oke kan? Guys, ini kita guys lagi perjalanan pergi menuju lokasi tempat mancing guys. Lihat guys, panasnya minta ampun. Ini guys, sawitnya baru
Bismillahirrahmanirrahim. Ya guys, dia udah mulai guys mancing. Mudah-mudahan dapat banyak kita di sini. Langsung makan ikannya. Wow. Lumayan di sini tempatnya. Sebenarnya gue juga mau mancing tapi malas. Gue mau lihat dia aja mana. Coba kita buka saja itu Nuta. Paranta tuh. Lumayan. Kenapa di sini ya? Coba agak majuan sedikit. Agak majuan. Hah? Baik. Aduh. Enak nih. Ikan. Guys, kita tunggu beberapa menit atau jam ya guys, soalnya memancing itu butuh kesabaran. Nah, kan ya. Aduh. Panas nih. Coba bawa agak ke depan sedikit. Nih, bisa masalah Ki, biar saya videokan dari sini. Sebelah sana, biar saya pegang. Hah? Ikannya panas. Gimana kok panas? Hah? Iya. Ikan apa kan? Ada guys. Ternyata di sini ikannya cuma loncat-loncat aja tapi nggak makan umpan. Ikannya kembe. Oke guys, kita kembali ke tempat lokasi kedua. Mudah-mudahan ikannya langsung makan. Amin. No. Aduh, di sini lumayan nih guys. Dia langsung narik mancingnya. Wow, strike guys. Ternyata strike guys. Angkat yang. Wow, strike ikannya. Lumayan. Lihat yang. Lihat kan. Guys, strike guys. Ikan apa nih yang? Betok. Ikan beti. Beti. Wow, strike. Tempatnya lumayan bagus nih guys. Mana tempat ikannya?
Akhirnya kita menemukan tempat, guys. Ini guys, ini dapat guys. Aduh, ada sawit guys ini, bekas orang panen. Kayaknya yang ikannya sini kelaparan, baru turun langsung disambat. Bismillahirrahmanirrahim. Duduk Yan, duduk. Dimakan lagi, guys. Dimakan lagi guys. Aduh, sabar dong. Cacing. Habis? Cacing. Mana cacingnya? Cacing, cepat. Mana kah? Di motor kayaknya. Ambil sama. Yang saya juga pengen mancing. Yang saya juga pengen mancing. Oke, ini kayaknya kena nih. Tunggu ya, tunggu. Sabar. Wah, lepas mas. Besar, guys. Kamu lihat aja kecil. Terpaksa gue. Jangan dia guys. Dekat dikit. Nah. Kelihatan pohon dong. Hah? Enggak apa-apa. Kelihatan nggak? Kelihatan dong. Lumayan kan ikannya di sini guys. Enggak lumayan. Jangan ditarik ke sini ya, nanti muka aku yang kena. Ini kayaknya kelaparan. Itu guys, langsung dia bawa lari lagi guys. Baru disimpan ya, baru disimpan. Baru ditaruh Langsung, udah. dapat itu yang, kan? Straight lagi guys, straight guys, angkat. Straight. Oke, guys. Tapi ikannya kecil-kecil guys. Ini enaknya dibikin. Tapi kita masih belum dapat monsternya ya guys ya. Kita lagi nyari-nyari monsternya nih guys. Kita masih belum ketemu sama monsternya. Oke. Haus. Tunggu. Baru juga dapat 2, sudah minta air minum. Bagaimana? Ternyata ikannya di sini lumayan guys. Ya, dan dimakan. Guys, langsung dimakan guys. Wow, dapat. Aduh, belum lepas. Wow. Kentara kah bal-balnya? Iya, kentara. Dan dimakan lagi guys. Baru turun guys, dia langsung makan itu. Itu guys. Dan kena. Aduh. Terlalu keras tariknya guys. Pasang cacing lagi guys. Banyak kan di sini ya. Makan lagi. Oh, dia langsung narik lagi guys. Tuh guys, ubal-ubalnya itu yang warna orange tuh guys. No kan guys? Belum yang. Ya. Baru turun guys, langsung dia sambatnya guys. Belum yang. Ya tapi kan lah udah strike lah gitu yang strike guys, tapi ikannya tuh kecil-kecil kecil-kecil ikan.
Nih guys, ikannya guys. No, itu ikannya guys. Tapi agak kecil-kecil sedikit guys. Kecil, dikit-dikit jadi besar. Lumayan. 11 menit. 11 menit. Kita belum dapat yang agak besar ya. Mungkin monsternya lagi tidur. Belum kena. Oke, dan kita jadi langsung dimakan. Dan kena lagi guys. Aduh. Jangan terlalu kencang. Ikan tuh di sana itu. Dan langsung dimakan guys. Wow, amazing kan sini. Baru turun langsung disambatnya. Masih ada ya. Wow, amazing itu belum tuh ya. Itu sudah kena tuh. Kamu udah kena keras. Kena lagi. Wow. Aduh, habis. Ikannya rakus guys. Aduh, capek gue. Capek. Wow, makan dia guys. Terlalu cepat. Oke, makan lagi deh. Kena juga. Kenapa ya makannya? Apa dia terlalu cepat nah. Nggak mau kena guys. Aneh nih, kenapa ya? Kayaknya itu ikan cabai-cabean. Cabai-cabean. Bilang. Berarti ada tuh mobil masuk sini ya. Oh, buahnya tain tadi ini. Bukan kan? Enggak, siapa tahu dia yang muat. Ada sesuatu ini. Oh. Di situ tembus jalan apa di situ? Yang ini tembusnya di mana? Itu di bagian bolong. Yang mana? Tempat orang biasa mancing rame-rame malam-malam. Oh, di situ. Buntu deh jalannya. Oke. Wow, dia langsung narik guys. Oh, straight. Ini lumayan besar guys. Lumayan besar itu guys. Udah dapat lagi tuh guys. Pengenku mancing guys. Wow. Guys, kita mulai lagi. Membuang mancingnya. Sudah jam berapa guys? Oh, dimakan lagi guys. Hah? Ini ikan gabus. Yang gabus kah? Iya. Ya. Ini ikan gabus. Aduh. Ini ikan gabus nih.
Wow, ikan gabus tuh. Wow, strike tuh guys, strike. Dia lari guys. Wah, ikan gabus guys. Wow, dia dapat betul ikan gabusnya guys. Tuh guys, no. Wow. Masih semut. Ini ikan gabusnya guys, lumayan besarnya guys. Oke. Wow, lumayan itu. Tapi masih lumayan semut. Tapi masih bukan monsternya guys ya. Guys, kita lagi sementara nyari-nyari monsternya. Monster. Monster parit guys. Kakinya pasangkan saya. Guys, giliran gue mancing guys. Giliran si bawel ya guys ya. Si bawel mau mancing guys. Tempatnya orang mancing lagi guys. Itu kan ada nih. Iya, saya buang sendiri. Ini dong. Saya pintar guys. Yang nyangkut coy. Kita mulai mancingnya guys. Nyangkut ya. Enggak gitu gara-gara. Oke, kita lihat cewek cantik mancing guys. Wow, makan. Bukan nyangkut kan? Habis gara-gara nyangkut. Mana ada aku cuek. Makanya balik lagi. Kamu. Iya, tapi yang ke sana. Mana sih kamu? Lah. Oh, sudah kan itu? Ya sudah. Kita akan ke satu. Oh, dia makan. Makan lagi, makan terus. Nyangkut terus. Kamu terkalek mau gimana? Aku makanya, nggak ada rumput itu yang kan dia seperti itu. No. Ada rumput. Ini belum menanam tuh, no. Bukan pancingnya nanti, ada di sini. Dong. Ah. Main depan, saya langkah nih. Oh, gimana? Ah. Ih. Gimana mancing ini? Ibu itu takut sama cacing. Udah ngangkut lagi. Aduh. Oke, kita mancing lah. Wow. Oh, udah makan ya. Makan terus, nak. Makan terus. Oh, kenapa nih? Aduh. Nggak ada ya? Mana? Lepas terus. Dia masih berbaru guys, memancing guys. Berbaru. Amatir guys, dia pemancing amatir guys. Mancing itu. No. Udah dapat apa nih? Oh, di bawah. Kena ada tuh. Belum. Udah tinggal lagi tarik dia. Mana ada? Mana dong? Begini. Strike guys.
jangan kamu enggak aja. Pasang lagi umpannya. Nah, coba dikit aja dulu biar adil sama kita. Umpannya yang pasang. Sebentar aja pakai. Yang pasangnya umpannya. Mana umpannya sama umpannya? Dipasang makanya. Bos ini. Nah, cacing. Kita ini. Yang pasang cepat. Lama kan kita itu ikat panunya. Yang cepat pasang. Tunggu dulu kan. Yang cepat kita mau mancing. Yang cepat. Oke guys, kita buang lagi umpannya guys. Aduh, ya kan, pasang saya mancing pasti dapat daun terus. Takut sama cacing. Namanya cacing. Duduk santai dulu guys, duduk santai. Dikit, aduh. Wow, dia lagi marah guys. Aduh, strike lagi guys. Wow. Gue dapat strike lagi guys. Yuhu. Ini kan gue yang dapat Gimana pajak itu? Kan? Enggak tahu. Oke. Pintar yang gue mancing. Coba kita lagi lagi guys. Kan cukup hilang Apa? Apa tadi? mancing. Udah. Wow, dia makan lagi. Makan nak. Iya nak, makan terus nak. Yes, nak. Kesayangan oke. Oke, kita saingan. Nah, kelihatan namanya. Strike ini. Saya kira strike. Anjay. Yang tambahkan cacingnya yang. Butuh guys, soal lempar pancing gue enggak. Nah, Yang tambahkan cacingnya. Tambahkan dulu. Di situ diam. Ah, kamu udah sabar jadi manusia. Paling udah sabar kamu sudah manusia sabar. Mana tadi kita lempar gimana? Kita mancing sebelah sini. Pakai itu, Ki? Pakai kayu? Iya. Oke, pakai ini. Pakai kayu pakai apa? Lomba ya. Oke. Hah. Guys, lu dukung gimana guys? Komen guys. Kalau kita ya dapat mengganggu. Coba kita cari di tempat yang lain dulu. Coba situ. No. Ini jangan buang pancing. Ini ada. Mana Bang Kak? Coba maju sebelah situ kita lihat. Apa ya?
Pas kita masuk nggak jadi kami makan. Coba di sini kita. No, no, no. Ini ada orang melempar ya. No, kalau udah kan saja tuh nih itu anu tak baru lepas sih. Enggak, tanya lagi. No, kalau main belum deh. Kita kan masuk satu. Klik. Oh, nyangkut dia pantasan. Oke teman-teman, sepertinya sudah sore, jadi kita mau let's go home. Ikannya masih banyak guys. Ya, kita dapatnya lumayan sih hari ini. Enggak sedikit amat, lumayan lah. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya.